Nyob zoo na kwv tij na, hnub no kuv coj nej los qhia ib tsob tshuaj no rau ib tsoom Hmoob thoob qab ntuj no seb, saib nej lub teb chaws puas muaj. Yog tias nej lub teb chaws muaj no los nej tau de coj los siv, coj los rau me tub me nyuam na. Cov tshuaj no ces zoo tshuaj kub cev na, thiab tsau cawv tej haus mas zoo tshuaj mob laug tej na. Tsau cawv haus los kuj tau, ho me nyuam kub cev tej los muab tshauv haus. Tus nplooj zoo no na, tus nplooj tuab plaub zoo no xwb na. Peb teb chaws no mas muaj thiab tab sis muaj tsawg xwb. Nyob tom hav zoov los sab hauv los tuaj plaub ib yam na. Ntsia na, sab no sab hauv na, sab no sab hauv no, sab no sab saud na. Zoo no, kuv muab de tau los tab muaj ntsis tuag tshav lawm. Kuv qhov mus yos tom hav zoov los xwb. Nyob tom tej hav zoov uas laus laus, hav zoov laus thiaj muaj. Tej hav zoov tsis tshua laus tuaj ntshuab mas tsis tshua muaj na. Ntoo, lub hauv paus mas zoo no. Ntsia na, cag ntoo zoo no. Ntsia no, ntawm no yog ib tsob na, ib tsob zoo li no. Puas pom meej na? Saib nej teb chaws puas muaj, yog muaj no ces dob coj mus muag, lawv yuav heev os. Cov no muag mas laib nqe heev na. Thiab ntawm no ib tsob thiab, tej tsob no nej Hmoob nej hu li cas? Tsob no raws li peb hu lus no peb hu ua xeeb leej ceem no. Coj los tsau cawv haus zoo tshuaj mob laug zoo ntau yam na. Tom hav zoov laus tej thiaj muaj cov no. Daim nplooj mas zoo li no, sab hauv mas du du no. Ntsia na, dub lug no xwb. Lub hauv paus mas zoo no, lub hauv paus zoo li no xwb na. Ntsia zoo saib zoo nej thiaj paub os, saib nej lub teb chaws puas muaj na. Thaum ntug yog ntug loj mas ib tsob loj li no na. Ntsia na, zoo no coj los tsau cawv haus, zoo tshuaj mob laug na tsob no na. Zoo nkaus li qos tsuv tab sis mas tsis yog na. Peb hu xeeb leej ceem no na. Cov tshuaj tsau mob laug mas zoo tiag os, nej tsau mas nej xaiv cawv nyaum nyaum mas nej twg tsawg tsawg xwb na, txhob twg ntau na, twg muaj plaub tsib txiam ces coj los tsau cawv haus mas zoo tshuaj mob laug na. Ntsia na, lub hauv paus zoo no, ntub zoo nkauj xwb os. Ntsia na, kuv los tom hav zoov los kuv muab cov nplooj txiav na. Ntsia na, ntsia zoo nej thiaj pom thiaj paub os, tus nplooj tus no na. Saib nej tej lub teb chaws puas muaj. Ntsia zoo na, muaj ntsis tuag tshav, muaj ntsis zooj zooj lawm, tsis tshua khov lawm os. Ntshe nej thaum nej ho tsis paub thiab. Zoo no, saib meej na. Dub lug xwb na, tus nplooj sab hauv na. Dub lug, hnub no kuv mus kuv yos tau muaj ob los tsob no xwb. Tab sis mas muab tso no nej leej twg paub siv no los nej ho siv ntau yam tuaj, ho yog nej teb chaws tsis muaj no los ho tuaj tej no muab. Zoo tiag.